Pat deu tam. Pat deu tam, hello, hello. Najah dam? Tulai, najah ka aw najah ve, hello. Hello, testing, hello. Hello, hello. Check, check. Kipa me. Tulai hi dei bangin content jat jat, content hoi tah tah kahin upload jou pon, kei jong kakiphalam lheh jengin. Ahinla alou thei lou hin, mihem hina jal a kei le kei kakilhamon jin. Sei da ham, content hi dei banga kihol jou lou hin na mipi ho dinga. Mipi ho ding le subscriber ho dinga hi. Ithei chan a vang chu content nal tah tah na. Film, album, ijakai a jat jat hi upload jeng ding dan ahin. Jong la chu chu en kijou lou hin, nei them lang na, guys. Kakipah e, tujan a hi pung jat tam, pung 9 le kim ahi tan. Tua pung 9 le kim chungchang a hi, ipi kan sei a, ipi nangho kidinga phatchomna kipana kan seidoh ding ham ti pa jong hi kahe deh pon. Ipi jong la amasapen in nabonchauvin janpha. Janpha kiti hi mihem in kimo mo lou ahi na, jingkah langa nom diu a na um ding, nilhah langa iti sei da ham, jan masanga na thi jeng thei, Pathen phatsah lou ahi le, hiche a chu. Pung 7 a pat a hi janpha kan ti ahi. Pung 9 le kim ahi tan, imu vang na um diu, imu nailou vang na um diu, kipah tah a phone ve a hali sei sui vang na um diu. Mi YouTube content ga ve a comment jat jat, bad comment ga pe vang na um mai thei ahin, hilam khat la. Pathen thu le la ga ngai ja, na ji na cha toh kipah tah a hinkho ga manga lupna chunga um vang na um diu ahi tan. Hilam khat la TV a nom diu a VIP room, AC room a um a, ka thusei ngai vang na um mai thei ahi na. Hinge alen alal, aneo alen, ahao avai kikhenna um pon YouTube chungchang a hin. Ave ve chu kipa um ahi jeng a, ahao jong, ahao avai jong, agenthei jong, ajong jong hitia chu. Nangho jouse jal a chu hitabang a YouTube hung kibol ji ahi o. Kakipah e. Tun lha iga seinom pen u hi, i topic diu chu jan hi a hi ipi jeh a, the first Kuki King Chilli eating, the first Kuki King Chilli eating challenge kibol ham iti le, hiche thu hi angol hoi to jengin social media na, ka viral mama jing uvin ahin bol hoi na. Eidem jong na um un, eiseise jong na um uvin, eipahcha jong na um uve. Akimkhat in neipahcha uvin, akimkhat in neiseise uvin, alou thei lou ahi. Ho chu nam len tia kana kigel kha jeh uva chu Kuki te jong phale sele, iti sei da ham. Kuki te jong chu gam khat nei, gam tum nei tabang a kana kigel kha jeh uva chu kihon hiche kahin gon u ahin, koimacha organizing committee a du dang ka um pouvin, mi khat mi ni kihoutona jal a kahin bol u ahin. Ahinla Pathen lungsetna jal in, koima thi amang um louvin, iti sei da ham, koima khuti lom lama serious koimacha um louvin na. Program chu kachelha uvin, kei in mai mama a kabol u ahin, mipi in ahung ve uvin kipa um lheh jeng e. Comment hi kahin sim man lou ding ahin, ken kalunggel tah thu kahet ho kahin sei ding ahin, Jangminlun Kholhou, Sangboi TV ho akisen lah lah un, Zogam ho natoh koi, natoh kol asel un, sum akilah un, ati veng ichan apha u hitam. Hiche Jangminlun, sopi Jangminlun na, ken kasei a le kei mol kaneh na thei hin, ken imacha kahe tapoi o, ti chung chun. Sorry. Ipi jeh a hitia chu malcha kineh tetna chu ngol hoi tah hung kibol ham na, aching ho chun ngol neisah diu, keiho bang bang ho chun pha neisah diu katahsan in na, ajeh chu, eiho nam khat, chi khat, Kuki nam mi alak alak a sim te ahi tauvin, chi jeh a chu. Sapkang te aching pen a kibol ten bon malcha kineh tet abol chu na. Kua abol pou ati ngam ding a. Sapkang ten in jouse abol ta leiset chunga test lou nei talou chu. Ahi ma amaho khop. Angol tauve kiti deh lou chu. Sapte ngol dan chu kimo ti lou. Sapte chih dan chu kiti chu. Amaho bol bol chu kicopy ahi pon na, eiho jong tahchapa ahiuvin, mi lungchang hoite ahiuve ti vetsahna kahin bol ahin. Pathen lungset in kasei ma bangin koima serious aum pon, hiti chun mohseh a kineh tet jeng sanga chun sum neo khat kana sem uvin, hiche sum nang chu neival jeh a kibol ahi pon, ani ho chu lungsetna jal le hepina jal a kahin bol u ahi. Nei ngaidam uvin lang, jan hi a participant a hung jao jouse, alolhing lou ho jong sum le pai mu lou vang tamtah na um diu ahin, ahinla kipa um thotho in, nangho hung na jal a program gona chu lolhing ahi ti kasei doh nom e. Aban hi ga ngai kit u hitin, ipi jeh a Ipi ti lang budol a malcha kineh tep chu kahin bol ham iti le, lekha khat na hi agreement tia chu ka ngansi jeng u ahin officially ta a, announce kibol lou vangin lekha chu ipi kisun ham iti le, keima Tony Sangboi in hiche malcha kineh tetna a pan ka lah jou mong mong ding ahi ti vetsahnan, anoiya bang hin ka min ka jih e tia hi. Soi kikaisah a neh u hi chu apasal mi hijat chun na, mi 20, 30 lang chun. Ahin neh neh u le, ahat tah tah um in, ane theilou tah tah um in, ane theilou pen hong chu ken ka pha jou nai poi o, guys, thingpen a ka sei. Ka gel lou chun, ipi mong mong phatchomna um ahi tia, chon abol ham na tiu chu, group ho a nga so sang jong controversy hat na hat chu keiho chungchang. Ahivang sei ding ka hepon, akibol chu akibol ahi tan na. Alang khat na, akibol chu akibol ahi tan na, mipi hon nei support lou le, hichong hi hung ki upload nai lou hin official ta. Na, YouTube channel a hung kikoi nai lou hin, behind the scene ka kigot le na ho adu da vang chu Owen Kuki channel a na mu diu hitan. Mimin Gangte kiti pa hi ama jong hi participant a hung jaovin, ana kisei lou ahipon, lungset tah in nei kap doh pi hiuvin, hiche malcha kineh tetna hi sum le pai kiseng a, vannoi mu dinga Pu Max Seiboi channel a hung ki upload ding ahi tia kana phondoh sa ahi. Ahile, agu agal a chu ana kikap man chu hinan tin, ama nang tu sun a chu ahin koi le, ei, kate pung kah khat nang lhing nai lou a view tamtah pha man chu. Ken nang comment ka bol in, min loi le gol ihiuvin, nang jong YouTuber khat nahin, akisei lou ahipon, lungset tah in minute 6 kah nan delete ding ahi tia thu ka pe le, ama nang ahin delete tan, kipa mama jeng in ahi. Ahinla, ka lunggel vang nom man poi na, producer um ahi jong le, kei kingansi ahi jeh a chu ijakai chu. No, nen upload u le phat kah a chu min akivet man ding, first la koi ham, second la koi ham, ani hat pen kom min amu gam ta chu, guys. Anop lou dan chu na thingpen a. Tabang khat chu hin, eiho, i pha pouvin thingpen a, imi tia hi, ijakai kibol long le, lungthim chom khat, ahilou le, lungthim phalou khat, ama phat, ama chang phat, phatchomna ding kihol i um teitei jiuvin. Pu Max Seiboi in sum le pai seng a ahin bol ahi jeh a chu, ama YouTuber khat ahi jeh a chu. Ama channel a um dinga chu kihung sem a, adih chan a cameraman mi ni mi thum kigoi chu. Jan nia chu na mu soh kei diu hin hung jousen na. Ipi jong le malcha kineh tet chu isei a la, athu a isei la gim nei in na. Na mit tang ma leu chun gim nei na sah deh set diu hin. Eiho, ipu ipau khang a pat a na um kha lou maithei, sel kal loi kal adu da ho chu na um maithei. Kukite games jong chu ipi jong le games khat ahi ta a, iman risky kila na hitia chu. Dai kipu a hitia chu malcha chu aneh u ahin. Pathen lungset in ani hat pen pa jong imacha atipon, tujing kan aji acha toh. Aji acha toh sa akicho in kipah tah in a prize mu a chun ankong asem ati thu akijan na, kipa um mama jeng in. Ahile, ani hat kiti le, ne tah tah leu thingpen a thum channa, li channa hong chun, akitet lha, kitet lha to to diu, pum 50, pum 100 channa ta ne jeng diu. Akhon tom la ka chi lou thei ti pa, mi jouse lungsunga um ding ahin na. Ahin ne hat pen pa chun pum 14, ahin nen abana pa, ahin ne hat che kin pum 16 ne kin, abana pan 19 ne kit chu, ha, kati 19 plus 9 na, jat tam na, juga gom leu 28 lang apha chu. Jat aga um dan dan chu hitia chu, ne jeng a. Asamal kina kit jeng a smooth thena, soft thena, boina imacha um le la, gruk, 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 ti jeng. Athah teng ta, chi ga le jap vana. Ken bongnoi ka pe in abul langa chun ahung kitet til va chun na, dahi ho khu na. Vot jin jin a freeze a kikoi kisemna company a ka ga la uva. Ta chu khon, iti tia khon a chu kitun pi a dahi chu hop diu thah sah val lou ti thu hin. Ana kingol jep chun, ana kingol jep ji a chun, ana kigel sao lou jep ji a chun, doctor ma kihi lou ji a chun, medical lang pang hin emergency a mi kana koi pon na. Kana koi lou vanga chu ipi ti sei da ham, Pathen lungset in aboi silom lom kom po a theng pan. Adip sa a hitia kichul ding vang chu atam mama nai na, pasal mi sagi mi get. Mahong chu jao kit tho tho ahin pasal Kukite lungchang tah nau chi lai tah chu ahin. Ka loi khat in singal chang khat akap le kin ka ga kap, kin ni ka kap ding ahi ti pa lungchang i nei u chu. Ahoi dan chu na. Nagaland te ga velau chun Hornbill Festival anei uvin loupi tah a vannoi a America te miching mithiam te British tiang akou jiu chu. Hornbill Festival a khamon cultural show abol u, sathin salung aneh nau avetsah u, in asah dan ho avetsah u. Lula malcha aneh nau po avetsah u, kungkal akal nau po avetsah u, vo thao neh akitet nau po bol chu. Le eiho nang Kukite nang bol mo ham chu chu. Organizing committee te koima cha um ji lou chu. Mi hao hong itam uvin igam sung uva na. Tuni kho keiho te kanei ji uva kahin bol u ahipon. Ngailut vetsahna le pasal hansan kivetna a nei nagel peh diu jeng a. Koiman nagel set mong lou diu lungset tah. Kei jong kakiphalam mama jengin. Malcha neh a hong chu iti sei dam e kho oina hong chu um mai thei hin lungthu kikhol le chu hong chu ha sei sao tapou tin. Akingapchat ji uva hung ahi ji uvin na kei nang sei ding kanei pon. Na hung tai tai dei ta ka kou koima cha um lou hin. Address ahin doh uva ta location ka share peh a. Ka in ahin hol doh a. Hung ngen ahi uvin aboncha uva chu kipa mama jeng. Kei nang peh thei kham kham in ti chun. Sum le pai chang khat chang ni kana pe uvin. Amaho jong chu kipah tah a kana kikhen peh u ahi nai. Nungthum a thua boina toh um le vang chu ken kahet phah talou ding, ahivanga chu lou theilou ahin na. Nop vang nop thei pon chulai kikah kisei le dammo hahsatna toh lom lam chu aumpoi. Jongle Pu Seiboi ngailutna jal a sum le pai ahin podoh a na, tamtah kasen uva, kahin bolna chung uva chu YouTube jong hitalou a, nanlhah a chu minute 1 val lang hi The First Kuki King Chilli Eating Challenge a first la pan atiuvin na, Pu Kamboi Changsan nehna chun ahin viral sah uvin kipa um ahi jongle. Ken kana sei hi, ahung jousen lungset in video kap hih vo kati. Akhon topna te mipi kapho jou lou phat na, nakap jongleu YouTube a upload hih uvin kati chu. Boigou Kuki kiti pa chu nahin ki upload chu. Comment nang kape, comment nang na delete na, comment nang off nabol chu naki oi dan chu na. Chu nang bol le chun nalung ana dem na, 3000, 40 nasen ding, 40, 50 nasen ding. Ken na channel kana ki upload den, nang na upload masanga na, i channel na dem gel leu chun. So them them neocha cha ho jeh a i kija to lou jeh uva ahi. Imacha bol pai um ji lou hin, sum le pai nei koima umpoi jongle. Khantouna khat a i gel uva, i kilungset uva ahile, Pu Mek Seiboi channel na support peh u hitin. Ama channel a mipi hon hoi deuva camera kikap pa chu ina vet u. O, jing nilhah ham akit ham le. Kipa ume, tulai tah gamsung thu le la jat jat boi jongle, mipi a dinga phatecha pan kila jing ahin, CSO ho ahin, Inpi lang ho ahin, Kuki sunga jat jat bol thei a ha uvai ho jong, atom ngai lheh jeng uvin, chule sum le pai chang khat chang ni kidonna ho a na, pan hung lang na um jing uvin. Kipa ume. UTV te lunghang tauve, UTV te thu sei dinga lai YouTube kahin bol poi e. UTV thu thingnoi mi thu isei uva le thina chan ito thei chu hin, nei hadoh hih uvin nang lungset tah in comment a hung ngol hih uvin nang, malcha thu kasei hin ve uvin nang a caption min chu na. Ipi jeh a hung kibol ham ti ho isei tauvin. Tua hi first la pa neokhat introduction ga bol leng ama hi Marco Singh, Marco Haokip akiti in Thingkangphai a um ahin na. Ama ji nei ahitan, aloipa Haopu Vaiphei in ahin pui. Alim chu ina mu diu ahin jing nilhah teng na, itobang mel ham, itobang mel aput nem, mi hoi ham, mi hoilou ham ti jong ina mu soh kei diu, camera angle thum hila kikap mai. Ama chu hat dan dan chapang pao behseh lou, malcha chu ne, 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 pum 20 le pum 8 ne doh chu, ha, kaden nasat dan dan chu na dan lang kahin phong tan. Ipi jongle i gamsung uva ajat jat hung kibol ding ahin, bu neh kitet kiti ho hin bol mo ahipoi na, saiseh kineh tet, thupi kineh tet ti ho hijongle, mihem chu ivangset nale kithi jeng ahin, chu chu ha gel sao ding ahipon, akingap cha cha vang chu lhakit kahipoi, hapta kit kahipoi, hung kigon kit phat le nana ki ready diu, ahivanga dai nahon nakipoh diu ahi o. Bu neh kitet na hoa hi mi bang khat chun kanja chep khat chep ni ahin chep jiuvin, asunga hom jin bu neh teng le lut lut jeng in na, hijongle ahung lim teng le alel jiuvin, oi apoh keh thei jin. Hijeh chun khamthei neh kiti mong mong chu kotobang a competition a ijao lou diu ti kahung ti me. Ken kana kisei le jan lhah chun khamthei neh kham khat le ni chu jao mai thei hin. Amaho chu result kihe chet chet jeng in na, alel dan chu chom dehset na, mi sanga hat jong ahi deh pon. Pathen lungsetna jal in koimacha ima kati sam pouve. Chule, phone nai langa hung hapta masat nga kive in, tuni Pu Seiboi, Mek Seiboi channel a hung ki upload ho na vet diu katahsan in, amaho jong hi tahsa damsel chan, melmate ngah jing pum in na, lim geu chan um jing uve ti jong chu kahin phong tah in, Jiribam thu hung ihet nom diu ahin, hijongle vel vel a sei ding kanom pon. Hinge, Kukite lah a poimo pen hi na, mi khat thil ahin bol a, competition hihen, kitetna hihen, thilpha bol nang, thilse bol hijongle, athu khol gil masa jiu hitin, ateng ama support thei ham, ama jep thei ham, tha thei ham ti gel masa jiu hitin, direct in mi khat in chipa dihlou chu ati man in nang jong adihlou in mo gel pai jeng hih in ti pa chu kahin phongdoh me nom in na, guys. Ajeh chu mi khat pa chu thilphalou bol pa chu nanu napa napanpi jong nahi thei ahi na, thengpet na tabang chan ahi. Naloi nagol hon chipa channel chu ahilou le chipa chu hero de, chipa chu kimupi a jep de ati man in nang jong henge bol u te mo ti pai hi in tulai khang ha. O, ajeh chu ichop na ding vet masat ding hi ti pa jong kahin phongdoh nom in, ti a chu thu chia um in, nachop masang in nachop na ding ve masan kiti kho dia di hi na. Tabang khat chu chepi lou le, eimi ho sung hi kithang thip, kimit thip, kiseiset, kijep to hung pung cheh cheh ding in um in, tijat dang um lheh jeng in, adeh a media langa lunglut ho ding in. Media langa kipe ho hi, kei jong media lang kahi jong kiti ngam nai pon, YouTuber mai mai kahi in, kei jong kachop na ding kavet masat ji lou jeh a tamtah boina kato man a, kaboi teng le koima chu koma panpi o he, o he nau tin ding kanei pon. Tia chu ana ei le ei kilhamdoh ji a, athei thei kine a kase a, jat kija ahi tia chu. Ta chu kihung lhai to pe, anop mo lheh jeng jeng, gamsung kivaipoh dan hi na. Thilpha sang khat vei nabol, thilse khat vei nabol, pa khom in het jo dei ti jong chu kaphongdoh nom in. Ajeh chu Kuki ahin, Meitei ahin, Naga ahin, vannoi leiset mite china lhangpi mong mong ham. Thilpha bolna chu min ahaimil jiu tai, thil iti sei dan mi lung oilouna khat isei doh, isei doh nikho le. Koima chan ama chu, Thanglun chu, Minlal chu, Lalboi chu, Thangboi chu, Seiboi chu. Mipha chu, o vai hi tabang thilpha ana bol chu me chilai chilai a ati lou diu. Na thi nikho teng bou min asei ding ti jong kahin phongdoh nom in. Na dam sunga thilpha 10 vei bol a thilse khat vei nahin bol kha ahile mi jo, miho chun na thilpha bol na chu ahaimil diu jeng a mihem hin ajal a ken kahe mama tan na. Choi sei sei la lhaset um in ipi jongle. Pau khat tho be kilungset u hite, sopite ho Pathen min in suhkhelna ho kingaidam jiu hitin, thuseina ho kihethem jiu hitin, nikhat pa chun lungnat man a ajat jat hin seidoh thei, lung khat le kipa man a jong ajat jat kipa valna thu hin seidoh thei, mi khat ngaima ding na. Hiche jouse kihethem ding lou, jalenna, gam tum, gam hoi Pathen in eipeh diu ti pa hi kakinem e. Ivang uva phat le, jingdung thaidung le album film hihen lang ajat jat volunteer ho ding jong na panpina lang pang hihen lang film thah album thah hijongle hin mu jing diu ti pa kahin phongdoh e. Israel a um Pu Max Seiboi Singson jong hi gam in ama dinga gam mi ngailu tah ahi ti pa hi photchet uvin, tu chungin nang bong achon volunteer ho ding ajat jat kabolpeh uvin, chuna bana tu chunga The First Kuki King Chilli Eating Challenge a hung hi. Chanam khat a sum le pai hin podoh kit ahin na. Kasei ma bangin avel gasei kit ning katin, hiche nikho a hung jousen lungset tah in. Chule ahung lou ho jong WhatsApp a hung viral malcha kineh tetna video hi lungset tah in YouTuber ho nape hih uvin lang, koima upload sah hih uvin lang na. Min sum le pai leu leu a hitia hi program ahin gon ahin na. Nahon YouTube a nahin koi teng lou, ibit kichai ding aji ahitai. YouTube a koi ding deina jal a kibol ahi theng pen a chu o. Kijatopi utin khat le khat channel o. Kakipah ima jouse Pathen in phatthei eiboh untin, Kuki chate ikilungset, ikikhoto diu hi thupi pen ahi. Jing nilhah teng le Pu Max Seiboi Official a ajat jat hin vet diu ahi o. Chan chu tahen o, sopite ho. Minute 18 dong hitan, naji nacha toh nom deuh in kikoi in lang, gollhang ni le nadongmanu toh nom deuh in smooth tah in na kitext in lang. Hello nao, hello, hello neo, hello Kim, kei nao, kei u kiti uvin lang. Tichun kikiss uvin lang, khovah ken Pathen in umpi tauhen. Chule nupa kingai tah a lumkhom ho, ahilou le gam le nam a dinga, ajipa umlou kah a, lungleng vai tah a um ho jong, phatechan hinkho mang uvin lang, najipa ding kitah tah in pang jing uvin lang, Kuki nam a dingin taona sumil pou hita o. Pathen in umpi jing tauhen o. Thingnoi mi thu nin ha sei lheh, eima nopmo lheh jengin, tun lha tuni Sangboi channel hi chan chun chai taute. Bye bye. Love you all.